Кыдзи оланныд, эфирын «Вочакыв» уджтас. Талун миян студияын Выльгортса детсадйысь, сизимӧд номера детсадйысь кагульнича Татьяна Сажина. Бур лун. Бур лун. Бара нин кӧсйи шуны, талун миян студияын Татьяна Сажина, сы вӧсна мый абу на сэтшӧм важӧн вӧлі, кыдз тэ татчӧ волін медводдзаысь и висьтасин аслад вермӧм йылысь. Сэки тэ лоин, буракӧ, медводдзаӧн республика кузя, да? Да. Да, и со колис муртса водзын, и бара конкурс, и зэв ыджыд тшупӧда конкурс, и тэ бара сэні ыджыд вермӧмӧн. Да, вот висьтав, мый тайӧ татшӧмыс вӧлі. Миян вӧлі вермасьӧмъяс 23 морт. Тайӧ финалистыс нин локтӧма? Да. А сэтчӧдз, очный этап. А сэтчӧдз тӧдан, мый тайӧ вӧлі йӧзыс участвуйтӧ? Уна. Кымын сё морт? Уна, ог точно тӧд. И Москваӧ локтінныд 20? 23. 23 морт. А кысь вӧліны йӧзыс? Чувашия, ага, Калмыкия, Удмуртия. Ага. Но уна регионысь, уна, да. Гашкӧ, быд регионысь, да. Почти, да. Вот видзӧдлы, а кыдзи жӧ вӧлі сійӧ, тэ тані заочнӧй, да, конкурс быттьӧ прӧйдитан юкӧнсӧ? Коми велӧдысьсӧ? Да. Да, ми тані коді вермас, сійӧ ещӧ водзӧ мунӧ Москваӧ. Ага, тэ тані вермин, да? И тэнӧ мӧдӧдісны Москваӧ? Да. Мый колӧ вӧлі вӧчны? Вермасьӧм вылас ми петкӧдлім ассьыным костюмъясӧс, мыйӧн ми локтам, кутшӧм орнамент, кутшӧм рӧмъяс. Вот. Петкӧдлім мастер-класс, кыдз ми челядькӧд велӧдам коми кыв. И вӧлі круглый стол. Колӧ ещӧ петкӧдлыны ассьыд интеллектсӧ, да? Да. Мыйкӧ вочавидзны. А кыдзи тэ мастер-классӧ вӧчан, тэнад кӧ сэні коми челядьыс абу орччӧн? Ми снимайтім садйын коми занятие и петкӧдлі сэтӧн видео. Ме тан локті эг ӧтнам, ме локті сюсь-сюськӧд. Вай здоровайтчам сюськӧд. Видза олан, сюсь. Ӧтлаын. Видза олан, сюсь. Видза олан, челядь. Ме талун локті тіян дорӧ гӧститны. И мыйкӧ кӧсйи вайны и вунӧді гортӧ. Ме, челядь, ветла гортӧ и тіянлы вая козин. Ми тэ китӧ мыськам тіянкӧд. Кыдзи мыськам китӧ? Пӧсь, да? И мыськам. Пӧсь. Ой, тайӧс осьта, юка тіянлы нёль пельӧ, да? Ӧтик лист, мӧд, коймӧд, нёльӧд. Гӧрд, кольквиж, турунвиж, лӧз. Кыдз нӧ газетыд шусьӧ? Сюзь. Сюзь. Мудрая сова. Ну, ті ӧні аддзылінныд неыджыд юкӧн, кыдз велӧдӧ миян талунъя гӧсть Татьяна ассьыс челядьсӧ. Вот видзӧдлы, челядьыс тайӧ тіян садйын али кысь? Садйысь, менам садйысь. Ага. Ме тӧда, мый тіян садйын коми челядьыс, наверно, гашкӧ, абу, да? Чистӧйыс абу. Чистӧйыс абу? Роч челядь, пожалуй. Роч, роч. Кодъяс мӧвпалӧны рочӧн, кодъяс сёрнитӧны рочӧн. Мам-батьыс тӧдӧны роч, коми кывсӧ. Кодсюрӧ, да? Пӧльыс, пӧчыс, да. А асьныд челядьыс оз? Но гӧгӧрвоӧны. Вот видзӧдлы, а кыдз тэ тайӧ челядьыскӧд сёрнитан? Кутшӧм, мый тэ, кыдзи налы сетан, шуам, тӧдӧмлунсӧ коми кыв кузяыс? Ми ворсӧм пыр сетам коми кывсӧ, велӧдам сійӧскӧд. Сійӧ жӧ мый и кывъясӧ, рӧмъястӧ ворсам. Ага. Ну, ме коми велӧдысьтӧ кор, ну, выиграйтім, ме тіянлы вайлі конкурс вылад, ну, передача вылад, эти ворсӧмъяссӧ петкӧдлі. Сійӧ ворсӧмъяс век на эмӧсь или кыдзкӧ содӧны? Эмӧсь на, ворсӧны и содӧ, водзӧ, да, вӧчам. А сійӧ ачыд думыштан вот ворсӧмъяссӧ, либӧ кодлыськӧ сійӧ видзӧдан опытсӧ да босьтан? А быдлаысь, и опытысь позьӧ босьтны, ачыд мыйкӧ думыштан, уджъёртъяскӧд мыйкӧ вӧчам ӧтлаын. Эм жӧ, наверно, йӧз, кодъяс тіянлы тоже отсалӧны челядьсӧ велӧдны? Да, миян зэв ёна отсалӧ Коми республиканский институт развития образования. Меным сідзжӧ отсасисны вермасьӧм дырйи, Зоя Васильевна, заведующая лабораторией национальных проблем дошкольного образования. Сідзжӧ мекӧд ветліс Москваӧдз Кулушева Лариса Геннадьевна, методист. Да. Сійӧяс отсасисны меным и уджъёртъяс. Кылан, а Москваад абу вӧлі страшнӧй йӧз водзас? Пола вӧлі, да. Полан. Збыль вӧлі, да. Мыйла тӧдчымӧн, тӧдчымӧн, вермысьясыс локтісны и зільӧсь сцена вылас. Зэв зільӧсь и тӧдчымӧн абу медводдзысь петӧмаӧсь. А, зэв, ну, ыджыд опытӧн, да? Да. Позьӧ кутшӧмкӧ ногӧн вӧчны сідз, медым челядь, но роч челядь кутісны кӧть мыйтакӧ сёрнитны комиӧн? Мам-батьсянь мунӧ, и миян, ми велӧдысьяс, кодъяс велӧдӧны коми языксӧ, сысянь мунӧ зэв ёна. Ми кӧ асьным кутам сёрнитны комиӧн, и челядьыс мӧдасны тшӧтш. Но тэ, ме кывлі, дерт, сёрнитан челядьыскӧд ёнджыкасӧ эськӧ садйын комиӧн, да? Садйын комиӧн, да. А кыдзи позьӧ накӧд сёрнитны, найӧ кӧ оз тӧдны коми кывсӧ? Или нарочно сідзи вӧчан? Мыйла, ме ведь петкӧдла сійӧс, верма и вуджӧдны, мыйкӧ наглядно петкӧдлыны, кутшӧмкӧ серпасӧн. Верма аслам пуксьыны, сідзжӧ пуксям челядь, ме пукся, сійӧяс пуксьӧны. И сійӧяс сідзжӧ гӧгӧрвоӧны, и мӧдысь кежлӧ кутасны тӧдны, мый сійӧ сэтшӧм кывйыс. Налӧн оз сорлавлы юрас сійӧ разнӧй кывъясыс? Рочӧскӧд? Да. Оз. Вермас лоны, рочӧн кутасны сёрнитны да, сэсся коми кывъяс сэтчӧ вермасны, да, пуктыштны. Сэсся зэв татшӧм тешкодь лоӧ. Сійӧ абу страшнӧ, кор челядьыс велӧдӧны ӧтпырйӧ кык кыв? Абу, зэв бур. Зэв бур, да? Да, сійӧяслы отсӧг вылӧ. И школаыд водзӧ зэв бур лоӧ. Кымын водзджык, сымын бурджык. А бать-мамыс мый шуӧны? Но менӧ зэв ёна поддерживайтӧны, нинӧм, ну, лёкторсӧ нинӧм оз шуӧй. Меным отсасьӧны зэв ёна. Бать-мамыс? Да. Кутшӧм ногӧн? Ну, конкурсъяс вылын, кытчӧ ми ветлӧдлам челядькӧд, выступайтам. Коми кыв, это, песня, сьыланкывъяс велӧдам, кывбуръяс. И меным зэв ёна отсасьӧны. Тэ велӧдан коми кывйӧ. А сэсся найӧ мунӧны, сэсся пантасьлӧны оз олӧ тэкӧд, сійӧ жӧ Выльгортад? Да. И кыдзи чолӧмасьӧны? Зэв бура топӧдчыласны. Туй шӧрас даже горзасны менӧ. Тэ Россия кузя лоин коймӧдӧн. Сідзкӧ тэнад эм на запас, да? Лоны медводдзаӧн, дзик медводдзаӧн Россия кузяс. Кутан старайтчыны? Видлам. Видлан. Ну, бур. Ми кутам виччысьны тэнсьыд вермӧмъястӧ, выль вермӧмъястӧ. Телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя шуны, мый талун вот татшӧм водзмӧстчысь морт вӧлі миян студияын, Татьяна Сажина, коді уджалӧ Выльгортса сизимӧд номера детсадйын. Став бурсӧ. И чолӧмала тіянӧс локтан Выль воӧн да Рӧштвоӧн, дерт, ылын на, но заводитан ӧнісянь. Став бурсӧ.